Madaydayaw iti Diyos Ama, ang manakabaling ti so amin. Gapu kadigitoy nginat sukisuken uno sikimaten kadigit kayo mapadan ito'y asarsurat dawata kiti Diyos iti nananay apanakaawat iti bilag na ngumay iti espiritu na iti tunggal tao nga agsukimat iti Diyos. Tadi kito'y kakabsat napapatag di kito'y ngayon na ibagbaga akas tanda itin tayo panangadal panangdawat iti kayo mapadan iti linaon iti Biblia. Ta kinunana iti proverbio city iti unong anak ko salibut mutam kadigiti sasao ket ikutam kadigiti bilbilin ko ken ka kinunana iti Dios. Ta idi kabsat digitoy napapateg inna ibagbaga iti dagiti proverbio akon kunana iti city iti dos salibut mutam kadigiti bilbilin ko ken agbiag ka ken iti linteg ko akas iti binukkel tamatam kinunana. Isu kadigiti kakabsat bayat tintay panagsuksukimat isu digitoy mabukkel gapu itin tayo panagsukimat babaen iti mata tayo. Tadi kiti kapsat ti mangiturturong kada tayo digitoy iti mangipagna kada tayo no kasano iti irang ay tayo ngayas sidag iti Dios ni kita kapsat. Ta kinunana iti proverbio city iti 3 iripet mo ida kadagita ramramay mo isurat mo ida iti taptapi itapusom. So da itakabsatin na ibagbaga nga ikabil tayo iti puso tayo kakadagiti na imbag ngar aramid bayat iti panaggaraw tayo. So di kita kapsatin na ibagbaga ket awaten tayo kadagiti kay papanan na kadagiti linaon kadagiti sorsorat iti panunot tayo nagturong iti Dios. Tadi kita kapsat gapu iti bagbagana iti proverbio city iti 14 sakripisyo kadagiti datdaton iti kapya addada kanyat kinunana iti Dios. Isu nga iti daton tayo dayjay nasaya at apakinaken tayo. Tadi kiti aduma idi iti kaadwan na iti daton da agpuorda iti animal agungkunada nga isu iti pagdayaw da iti Dios. Ket di asok na agpangato isu ti kungkunada apagdayaw da. Ngem saan nga kasta kabsat no diket iti daton tayo gapu kadagiti aramid tayo gapu kadagiti sasaw tayo isu iti intayo idaton nagturong iti Dios. Igita kapsat ti napapateg ngayon na ibagbaga nga daton nagturong kenkuana. Ta kinuna iti proverbio city iti 15 gapu na imayak maragsakan kenka kinunana. Nagbirok asirigta itarupam ket nasarakan ka. Suday takapsat din na ibagbaga digitoy akay papanan na. So ngay tandaan ko kapsat gapu kadagiti Facebook online Bible study tapno maala tayo iti kay papanan na kadagitoy asasao. Ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin iti so amin. Amen.